Ziyagaleleka into zomxuma. Jonge bethu, kudala ilihamba ilizwe lamadoda. Ingaba ngulo kukhulile kuthethwa ngaye lo? Qinisekile, nguye lowa. Ingathi usemtsha nje laa mfo. Akayiyo le nkothovu ilindelekile. Uya ngokuziphatha kaloku, kuba neminyaka le seyimkile xa ndisiva wena. Masihambele phezulu bafondini, siyokuzibonela ngawethu le ngqondi yasenqabana. Imbila yaswela umsila yaleza. Ye tata, alindelekeni namadoda athunyelwe enqabarha? Utsho la abheke ngapha kukhulile. Eh. Bekulindeleke into yoba alapha nakanjani na namhlanje. Kodwa ke nakanjani na awuba lapha ngengomso. Oh. Awazi uba uwele uyasikayithini na le nto nkosi yam. Umbhodamo wento ungaka. Ndiyazi uba uza kuyithini. Ye mamvulana. Tata. Ingathi nguwele nje lowa. Ngubani lo mntana ahamba naye? Ndiyaqala ukumbona laa mntana. Hey. Ngumntaka banana. Uyandivumela ukuba ndingaphinde ukubone futhi? Kaloku Thuthula, kukho le nto elityala indihluphayo. Ndifuna ndilizolele. Ukudlula kwalo ndifuna ukuthetha nawe. Uyandivumela? Sele kulithuba lokuba mandihambe ngoku. Uthini namtshana? Tyhini malume, khaniyeke torho. Hayi, nam bendingenangancubi kwezinjeya izitho. Tyhini malume, ubujonge ntoni wena? Ye malumekazi, uyayiva le nto? Asinguye mntana kwamfithi nalowa. Khaniyeke malumekazi, khaniyeke torho. Niyathanda ukonakalisa izinto zabantu zingekaqali nokuqala. Yho, izinto nizanakalisa ngokwenu. Kodwa ingxoxo yashiyeka ishushu phaya kwaCirha emva kokuxoxwa kwetyala komkhulu. Amanye amadoda akhokele nguSigwegwe athi bekuyofunwa ntoni na enqabaha. Tyhini. Yowulanyulwa nguFuzile, umbhali yena esithi mawuye kwazanzolo lo mcimbi. Molweni ekhaya. Sibulisile. Eke. Niyafuneka enkundleni ngomso. Iqalile ityala lamawele. Igalelekile ingweva senqabarha. Lungile babawo. Enkosi mhle. Fika ndise ndihamba. Ewe, ewe. Hayi thina sifike kuba sokufumene mfo kababa. Yile. Hayi ndawuva mna manca. Ngathi sibuya nje bake sifike ukhwabe ngekhaya eli ke. Ungenjalo. Ngibulela mfo kababa. Yini le? Ewe, ewe. Ekhaya! Ewe. Igalelekile ingweve enkulu yaseNqabarha. Ewe. Ukhulile igama. Laqhuba ityala lamawele komkhulu ngomso. Hey. Nantso ke into yam. Hey, Inle. Imele uba njalo kakade loo nto. Siyabulela mhle. Awu. Yazi yinto enjani na yona le? Inokuba lichule lokuthetha le ndoda. Uba mayide ulandwa kude kangaka. Awu, iintsuku zihambile. Zihambile iintsuku. Zihamba kumntu ke kubonakala uba unobukrelekrele bengqondo. Ekwalinyange. Waye akayonkoduvu yaxhego. Inakuba izilimela zayo zingaphi le ndoda? Hayi Ncibane. Kuyabonakala okokuba ngokuqheka kwendlu kaPhalo. Seyisidla amadoda laa nto, amazimba laa ndoda ingukhulile. Ewe. Ewe. Xa ndimlanda kakuhle, ukhulile lo. Izilimela zakhe zobudoda qha kuphela. Zisekhulwini elilinci elivaka nokuwo. Yikho. Uyise uMajeke wahlangulela ikomkhulu. Mhla kwavela ukunene ngoPhalo. Inkondele. Ngqo, Ncibane. Inkondele. Ngokumhlophe kuyabonakala okokuba ungaphambili apha kuKhawuta. Ewe, uyise kaMhlekazi uHintsa. Ewe. Qonda loo nto. Kaloku lo mfo ulinyange, uyithathe kuyise. Uyise wayelinyange laziwayo. Uthabathe ezinyaweni zikayise. Ewe. Ngobuchule. Bobugqirha. Bamachiza. Ewe. Ukwayimvumi. Ekwayi yimbongi kananjalo. Make ndihambe bantwana basekhaya. Kuhle, kuhle Manqapha. Ha, kuhle, kulungile, kulungile Ncibane sa. Manqapha. Ah, kufondini. Sawubona ngomso. Ewe, sawubona ngomso, sawubona enkundleni ngomso. Qambi omhle. Hey, hey. Ibona ngathi indoda Yintoni Madlomo, ndityhilizela ntoni na? Lixhego ubulikhathalela ngantoni? Ukuba ulikhathalanga nganto, ufuna ntoni wena? Ewe, mayenye ezo zinto bafundile. Uye nanko, ulakhulile. Yhu, akukho xhego apha, mtshalampi kwaye uyathandeka. Yomelele, Madlomo, usozincoselela xhego. Zintloni. Hayi, masaqinisekile ufuna okwakho yeliwe. Masambeni, indoda kwezade kuve. Zintloni. Yakha. Chilobo. Hey, abantu bagcinane babe yimbumba. Ingathi ndiphethwe ngumkhuhlane. Kodwa kanti andilohlobo olugulayo. Kodwa apho ndigule khona ndiyagula ke. Elalo nawe mninawe. Ewe. Wena gxebe mninawe. Khawutsho. Ingathi kum sichitha ixesha lethu. Into yoba sawuthi sishiye imfuyo yethu nemizi yethu. Sinyuka apha. Siyophulaphula inkothozo yexhego engasabonwabona ngamehlo. Hayi, sichitha ixesha. Hayi, hayi. Hayi mkhulu. Liselitshe ile xhego. Yini? Hambi yokuzivela. Sikhangela uba ubuyile inkukhu esikumlomo wona. Ubani? Nditsho wena. Into endiyibuzayo kuyo yonke loo nto leyo. Ubuza ntoni? Sewude kuyolandwa umntu ngapha eNqabarha enkothovu yexhego. Ndizawufika lijike ntoni apha? Ndiyinkulu nje, ndiyinkulu. Unyanisile. Kwaye loo nto leyo soze ijike. Nantso-ke. Inkulu kaVuyisile ndim. Uzawuzivela, uzawuzivela besenditshilo. Cishiwe, khawuyeke ezo mbiza. Lifikile ixesha lokuba nibe nisendleleni eya komkhulu. Ndiyeke, sakutya ntoni ngokubuya? Eke wena mntana omntanam ezo mbiza, ndakushiyeka ndizijonga. Yip, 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 yip. Yip, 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 yip. Kodwa uyakuba nakhona ukumelana nolaa qambulisana letyala mampandla. Ungayeki iintombi ezi zikuyele. Mama, kweli ithuba mandiye ngokwam ndiyokuzivela ngezi ndlebe zam, ndizibonele ngala mehlo am nengqambulisano yale nzala yam. Azanzolo. Azanzolo. Sekazomhle. Nyana ndini kaKhawuta. Sikulwana kaGcaleka. Igalelekile ekhaya ingwevu yamaqwambi. Nyana kaMajeke. Sithi xa sisenjenje kuwe nzwana ndini eyoyikwa nakukufa. Amkelekile kweli ziko lokhokho bakho. Siphecotha ityala lamawele, sidwesha zakwantu. Ummangale uza kukhe anike ingxelo ukuze ingwevu yaseNqabarha izivele ngokwayo amavandakanyo elityala. Ndiliwele. Igama lam ndinguwele. Ndizalwa yinkazana kaLawule, intombi yasemampandleni. Ndingunyana kaVuyisile waseThoboshana. Ndimangalele iwele lam ngobukhulu. Yitsho mmangalelwa. Ndiliwele. Igama lam ngubabini. Ndiyinkulu kaVuyisile. Ndizalwa yinkazana kaLawule emampandleni. Ndingunyana kaVuyisile, uNzotho, uNgxala, uNyelezi kwesaseThoboshana. Ndimmangalelwe liwele lam eli ngobukhulu. Wele, khawutyebisele le nkundla. Ubukhulu obu kababini ububangangani? Nkosi, nditsho ndiqiniseke ukuba inkulu kaVuyisile ndim ngqo. Ngezigaba zilandelayo ndiza kuzilandela le nkundla. Azifuna ukuba yintoni nale nto? Inkosi yinto egatyulelwa ngumphakathi zigcawu. Kuyiloo nto kuthe kwaqala kwavela ubabini lo, ndaza ndalandela ke mna ke. Okwesibini, isiko lakokwethu lengqithi ndalifumana kuqala kunaye. Uyaphi na ngoku le nto? Izama ukuba yintoni na le madoda? Thula! Yithi cwaka Mashiqi. Thula ube ngathi ufile. Inzwi madoda, inzwi. Okwesithathu, ubukhulu ndabuthenga ngenkwili ndiseyinkwenkwe. Okwesine, isiko lokwaluka ndalenza kuqala. Yini? Yinto esizawulala sitye yona leyo. Ndithi ndandikhona ukwenzeka kwaloo nto. Wazi ntoni wena phakathi kokoluka kuqala nokoluka mva? Yini? Geza abantu babini, gxebewele. Ndithule, ndithule le ntoni? Izama ndiyabuza uba kunzame uba yintoni nale. Thula nawe phekeza ma. Yini le? Umzi kabawo ujongwe ndim lo nazo zonke izinto eziphaya kuwo. Ngawo lawo? Ngawo lawo. Lithini elakho babini? Ngumhlola wamanzotho. Uthethele phezulu mfana, ive inkundla. Yonke le nto ithethwa kumnina wam lo bubuvuvu nochuku nje. Ndim inkulu kaVuyisile nolucangwana wayetshilo kwaye ayijiki loo nto. Ndiyinkulu kaVuyisile, ndiyinkulu kaVuyisile. Ndim inkulu kaVuyisile. Azunedinga likabani. Ehe, utsho ngoba? Wazilungisa. Yini? Ndangazilungisa intombi nompilo sele ndinedinga. Ungandiqhathi kaloku sana, ndimdala. Kukho olu ncomo lusebusweni bakho mvanje. Eh, kha undiyeke ntombi. Iza mazenze ezaa zacholo besithe siza kuzenza namhlanje. Kulungile. Tyhini Thuthula, uyaxoka, uza kundixelela lo mntu ukuthimba ingqondo. Nozici, khawuchazele le nkundla ngentlalo yenu ekhayeni lenu noobhuti benu Wele nobabini. Ekhaya mhlekazi sihlala noWele ubukhulu becala. Nonguyena mntu usoloko ekhathalele imfuyo kabawo. Ubabini lo ungummangalelwa. Asimntu sifumana simbone phakathi kwekhaya. Niyayingqina na nani mantombazana namabini le ntetho? Ewe kunjalo mhlekazi. Uthini na wena Phakiwe? Andithi nguwe uPhakiwe? Ewe ndiyabeva xa besitsho mhlekazi. Kanti wena uthini? Ewe, ubhuti Babini akahlali ekhaya kuba kakade akonwabanga. Ke andiqondi ukuba ukhona umntu onokuhlala kwindawo angonwabanga kuyo. Yintoni engamonwabisanga ekhaya? Andiyazi. Uze ungadlali ngathi ntombazana ndini. Sibadala singaka nje. Sigcinwe ngubhuti Wele oyena mntu usoloko ekho kwaye enezinto kananjalo ngoba ubhuti Babini akamntu unanto, akasivimbi izinto enazo. Wele, khawuchazele le nkundla ngempatho kaBabini ekhayeni lenu nokuziphatha kwakhe. Mhlekazi, apha ekhaya kunzima ukuqhuba imisebenzi, imicimbi namasiko. Ngenxa yokuba inkululeko bawo isuka ibhavumle, ibuchithe bubondini. Ndikhumbula kakuhle ngomhla wokuphuma kwentonjane kadadewethu Nozici. Ubabini wagaleka ngesikhulu sona isivondovini, echitha zindywala, ekhahlela zibhokhwe, kwaye engavumi ukuba ziphume inxaxheba zezizwe kwesuka kwamangayi. Kwakhona ndikhumbula ngomhla kufika oobawukazi kwethapha bezokuthetha ngomcimbi wokulungisa komzi kabawo kuba umninimzi wonakalayo. Ubabini lo wababhavumlela baphuma bezintsali. Unanamhla oku abakazi baphinde babuye obawokazi. Imfuyo kabawo iphele ngandlela mnyama. Izibakalo zide zazithathu iinkabi zikabawo ezinika abantu ngabantu. Izici zazo asikazazi. Ibanzi indalo kaThixo ngenene ngenene. Kunjalo Teyazi. Oh bantwana bakaVuyisile Teyazi. Mama, le ngxelo inikwe nguWele kule nkundla ngobabini, uthini wena ngayo? Yonke into uWele ayithethileyo kule nkundla injengokuba eyichaza nje. Aba bantwana bakhule njani? Bakhule bengumtya nethunga bona. Kungekho nto inokuze ingene phakathi kwabo bobabini. Baqala ngoku bengamadoda ukuba zezintlaba zahlukane. Ngaba loo nto ibangwe yintoni? Mama, yintoni intsusa yengxabano yaba bafana? Eneneni angekhe nditsho ukuba yintoni na, kuba nam andiyazi. Kha uhlale phantsi ke mama. Makhe zisondele iintombi. Ukuba ngaba le nkundla inokuthi kuni zintombi, zikhetheleni onokuba nguyihlo phakathi kukaWele nobabini, ningakhetha wuphi na? Ngaphandle nje kwamathandabuzo mhlekazi, mna ndingakhetha ukuba uWele athabathe indawo katata, kuba nguye onesandla esihle sokwakha ikhaya. Nathi usiphatha ngembeko neendwendwe ngokunjalo. Ndingakhetha indawo kabawo ithatyathwe ngubhuti Wele, kuba eneneni sondliwa nguye ekhaya kwaye engafane aphakamise isandla kuthi. Phakiwe, uthini wena? Sifuna eyakho ingxelo, Phakiwe. Andiyazi into eniyifuna kum, futhi andiyazi nento endizokuyenza apha. Kutheni sesixantshuliswe ezinkundleni zamatyala nje? Ubawo akasekho, futhi akho mntu yazi athabathe indawo yakhe. Ndiyeke mna ndigoduke. Yinyawo yasekhaya le. Kutheni senisixambulise ezinkundleni nje? Ndiyeke mna ndigoduke. Nje yakho ke. Inzi mawethu. Babini, uzivile izityholo eziwe kule nkundla ngawe. Uthini ngazo? Khanyela watsho. Babini, khanyela watsho. Liqabelise nkulu kaVuyisile. Nantso ke mhlekazi.